Hnub no mas peb mus noj tshoob nram teb lawm. Lom zem kawg lawm. Tej txiv tub mas tuaj txhij tas lawm. Ho tus tod tus yawg pab yib tod mas pas tas nws maj kawg tab sis no nws kuj tsis paub maj lawm. Zaum cov plas tom ib ntig haum thiab tso. Tas yog twb tsis kam nrog peb noj mov yog maj dhau lawm, no yog kuj tsis paub maj hlo thiab na. Nước, đây, nước. Đây, nước. Nước thôi. Uống bình thường đấy. Uống bình thường thôi đấy. Nước thật. Giờ nó hồng bình thường rất là. Kiểm tra rồi. Có duyệt qua bộ, cái gì nhỉ? Duyệt qua bộ giao thông, bộ nấu rượu đó. Bộ nấu rượu đấy. Không tải. Hais li ntawd, li ntawd. Tsis foom a? Yog mam nqa tuaj los? Es cas peb tsis paub, peb haus tsaus ntim, yuav tuaj yuav vam haus tsaus ntim na. Yeej tsis tsam li ntawd los. Yog peb haus ob ntim tuaj txog rau ob ntim yog haus thiab ntag. Yog kom tuaj, nej ntshai dab tsi, yog ob ntim tas kuj yam peb lawm. Peb haus tsaus ntim, peb yog haus tsaus ntim. Mov noj dag huas. Một tháng này tránh cái tình trạng say rượu không đồng điệu.